Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung ja, ganghkau zinghkri panra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 9 kaw na 12 lapran kaw rawng ai mungga hpe anhte jawm myit mang lu na matu, ga baw hpe shaman ai ga mahtang lata tsun nga ga, ngu na ga baw hpe dai hku la da hku re. Chyum laika hpe e daw kaji 9 hte 10 hpe hti na re ai. Dai shinglet e, anhte gaw dai Madu hte Wa hpe sha-a nga ga ai. Bai, Karai Kasang a hkumhkrang hte maren hpan tawn da mu ai shinggyim masha ni hpe mung, dai hte dagam dala nga kau ga ai. N-gup langai hta nna sha, shaman ai ga hte dagam dala re ai ga pru wa ai. Nye a hpunau ni e, shing nga ai gaw n mai nga ai. Ya ndai mungga hpe e jawm myit yu n-gun la ga ngu ai shaloi, masha langai gaw shinglet hpe atsawm sha hkang chye na matu sharin ya ai mungga re. Yaku shi woi awn nga ai Yerusalem Hpung masha ni hte rau magam bungli gun nga ai ningbaw ningla ni sara ni hpe du hkra shadum ai mungga langai mi re ngu hpe mu lu ai. Shinglet ngu ai n-gup a majaw hpa mung mai byin wa zawn, hpa mung hkrum katut sha mai wa ai ngu ai hpe sharin ya ai. Grau na ndai kaw tsun ai gaw, sara ni gaw grau na dai shinglet a majaw byin wa jang, dawdan ai hkrum na re lam, dai hte seng na shi ga shadawn tsun ai gaw, sanghpaw li kaba hpe kachyi sha re ai li shambat, li hkang hte hkang ai ngu nna ga shadawn jaw nna sharin ai. Dai sha law ai shinglet dai shambat a majaw, panglai kaw e mai lup mat ai zawn, mai hten mat ai zawn, yubak mungkan shatai dat lu ai ngu hpe, Yaku daw kaba 3 kaji 6 hta tsun ai hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte a shinglet dai langai mi hte sha hpe shakawn nna, hpunau shada da dagam dala re gaw hkum di mu. N-gup langai hte sha, shaman ai ga hte dagam ai dala ai ga hpe n tsun u ga, ga shadawn tsun ai. Hka npun langai kaw nna sha, dwi ai ntsin hte hka ai ntsin pru ai kaw n ang ai. Dai hte maren, maihpang hpun hta tsanlun si n si ai zawn, tsabyi ru hta maihpang si n si ai, ngu ga shadawn jaw ai hpe mu lu ai re. Bai nna gaw, jum shum ai hka gaw mu ai ntsin hpe n shapraw lu ai, ngu hpe tsun dan ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni hte, anhte amyu sha shada da, kahpu kanau shada da, matum male nga, n jaw n ja nga, galoi mung matsa mawa garai nga tsun ai. Rai gaw, kajan yak hkak jam jau hkrum wa shaloi, Karai Kasang e, matsan dum la mi law bai nga, dai ga ni gara hku rai kang na rai, ngu hpe myit dum lu na matu re. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 33 kaji 1 hta, Mawshe gaw shi a hpang jahtum aten du hkra, Israela amyu sha ni hpe shaman ai ga hpe mahtang lata nna tsun ai, ngu hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, kaga ga shaga na sharin na matu, kaja na matu, byin na matu, law law mai la nna tsun ai. Rai tim, kaga law law ni hpe n tsun ai sa, shaman ai ga hpe sha lata nna tsun ai, ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte gaw, tsawra ai majaw re, kaja shangun mayu majaw tsun ai re, nga timung, dagam dala ai hpe tsun ai ga gaw, dai ni anhte matu kang wa baw amu n re ai, ngu na sharin ya ai. Dai hpe kasa Pawlu mung 1 Korinhtu daw kaba 4, kaji 10, 12 lapran hta tsun tawn da ai. Anhte Hkristu a majaw angawk angak rai nga ga ai. Nanhte mahtang Hkristu hta myit su nga myit dai. Ya ten du hkra, kawsi hpang gara, singhku krin, adup adep, hkrum hkra karen ai hte, aroi arip hkrum hkra rai timung, shakut sharang ai hte galaw ai bungli shagu hta anhte shaman ai ga hpe tsun nga ga ai, tsun nga mu, ngu nna sharin ya lam, ndai kaw mung, dai hpe mu lu hku re. Dai hte maren sha, myihtoi Esaia laika daw kaba 57 kaji 19 hta tsun ai. N-gup a asi hpe Yehowa hpan da ai re, dai majaw ni ai kaw mi rai, tsan ai kaw mi rai, ngwipyaw ai lam lu la u ga matu gaw, dagam dala ai ga malai, shaman ai ga hpe tsun u ga. Dai hte maren, Mahte daw kaba 8, kaji 13 hta Yesu tsun ai mung, dai lachyum sha re, nang kamsham ai hte maren byin u ga, ngu ai gaw, tinang a kamsham ai hte maren, tsun shaga sai hte maren, galaw ai lamang amu shagu hta nlang hte byin wa na re, ngu hpe tsun ai. Dai hte maren, Mahte daw kaba 5, kaji 37 hta, na a ga gaw rai sa nga yang rai u ga, n re nga yang gaw n rai u ga, dai hta lai ai ga gaw n kaja ai hte seng ai sha re, ngu na sharin da hpe mu lu hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte gaw, anhte hpunau ni, anhte shawng lam mahkra hta, dagam dala ngu ai ga hpe tsun na malai gaw, shaman ai ga hpe mahtang, tsun let galu kaba wa ga, ngu ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.